Ni bula vinaka tale, mai tomani na noda veiwasei ena ulutaga. O Jope kei na kena vakaveiwekanitaki na nona bula ni vakabauta kei na dredre e lako curumi. Eda sa vakacavara na noda veiwasei ena imatai ni wasewase, na ivola nei Jope na kena wase e 1. Kei na veika eda sa vulica kina, ka da sa vakanamata ki na ivola nei Jope na wase e 2. Ka toka na ulutaga oqo, na tomani ni veivakatovolei ena bula nei Jope, kei na nodratou sa vakaveikilai mai na itokani nei Jope. Ni bera ni da toso ena ulutaga oya, au vakabauta ni da kidavaki rau tale ga na noda rau na itokani, rau na veivuke tiko ena kena wasei na vakasama oqo. Bula vinaka, my sister Vasiti, vaka kina vei Kara ena yaua ni veiwasei oqo. Me dua wale ga na noda masu vei kemuni na sema tiko mai. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tale ena vuku ni gauna e rawa ni keimami mai dolava na nomuni vosa me veiwasei. Veilesoni keimami sa vulica tiko mai ena ivola nei Jope, tomani tiko ena Jope na wase e 2. Ni vosa mai na Kalou, ni vakamatatataka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu, koya na veisotavi, na solia tiko na vakanananu e makare, e matata, me kilai na ibalebale ni nomuni vosa. Keitou masu ni vakavinavinaka ena vuku i Jisu neimami Turaga, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Vei keda na sema tiko mai, ka tale na ulutaga lailai e noda na yaua ni veiwasei oqo, na kena tomani na veivakatovolei ka vakauasivi na nodratou sa vakaveikilaitaki mai na itokani nei Jope. Au na dolava vei keda na wase ni noda yaua ni veiwasei oqo ena ka e tukuna na iVola Tabu, na ikarua ni gauna, ka e toka na kena vakasama oqo, revisited. Koya na mataveitalanoa eda sa wasea oti i liu. Ka ni dua tale na kena ikarua oqo, e kaya vei keda na ivola nei Jope na kena wase e 2 na tikina e 1. Sa dua tale na siga era sa lako mai kina na luve ni Kalou me vakaraitaki ira e mata i Jiova. Ka sa lako tale ga mai kei ira ko Setani me vakaraitaki koya ena mata i Jiova. Me vaka ga eda wilika na matai ni wase ni vola, era mai bosebose ka o ira na luve ni Kalou, vaka kina na Kalou vakataki koya a tiko kina. Ka na iwase ni vola eda wilika tiko oqo, ni a lako tale tu ga mai kina na tevoro. Au nanuma vei kemudrau na marama ni bera ni toso na noda veiwasei, dua na itukutuku bibi e wasea tiko na vakasama oqo, me vaka ga e tukuna na matai ni bose kei na karua ni bose e yaco tiko oqo. Na nona vakatara tu na Kalou na tiko ni tevoro ena veitalanoa e yaco tiko, e okati na tevoro. Vei au e tukuna tu e dua na iyaloyalo ni loloma tale ga e rawa ni vakaraitaka tiko na Kalou. Dina ga ni kena meca, e solia tu ga na Kalou vua na galala me rawa ni mai tiko ena vuku ni bose ka eda tou vulica, na tou na vulica yani na ulutaga oqo, e. Karua ni tikina e tiko oqori na vakasama levu meda rawa ni vakadeitaki, dina ga ni sa vakaruataki mai na veisiko oqo kei na vakatagedegede ni veivakatovolei sa na yacova na tamata ni Kalou o Jope. Edatou na raica na wase ni vola e wiliki oqo ni na sega vakadua ni veisau, sega ni yavalati na nona bula na tamata ni Kalou. De na vinaka meda tou wili sobu mai na tikina e 1, tou sa wilika ya 2 me yacova na tikina e 5, ni bera ni toso na veiwasei vei keda nikua. E kaya vaqo na tikina e 2: Ka sa kaya vei Setani ko Jiova, rau sa veivosaki na Kalou vata kei Setani, ko sa lako mai vei? A sa vosa vei Jiova ko Setani ka kaya, au sa veilakoyaki voli, au sa veilakoyaki tu e vuravura, ka gade voli kina. Ka sa kaya vei Setani ko Jiova, ko sa vakanananu beka ki na noqu tamata ko Jope, ni sa sega e dua sa tautauvata kaya e vuravura, tamata yalododonu ka dau caka dodonu. A sa rerevaka na Kalou ka sega ni torova na ca. Ia ko a vakauqeti au meu vakarusai koya wale ga, ia sa taura matua tiko ga ko koya na nona yalododonu. Tikina e 4: Ka sa vosa vei Jiova ko Setani ka kaya, na isau ni kulina na kulina, ia na nona ka kece ga ena solia na tamata me bula kina. Tikina e 5: Ia mo ni dodoka mada na ligamuni, ka tara na suina kei na lewena, ena qai vosa vakacacataki kemuni ki matamuni. Dua na ka e mai tusanaka na tevoro, kaya na tevoro, de lakolako kemuni na Kalou baleta ni o ni viribaiti koya tiko, ni maroroya tiko na yagona. Kila na tamata tabu yani ni so na gauna e kau tani na nona iyau, na veika e vakatikitiki mai vua, e se rawa tiko ni ciqoma. Ni tovolea mada mo ni tara na yagona, o ni na qai raica ni na vosa vakacacataki kemuni. Dua na challenge, dua na bolebole sa laiva tu na tevoro ena kena sa boletaka tiko yani vua na Kalou na tamata ni Kalou o Jope. Kila ni lutu sobu na vakasama ya. Tou lai vakadeitaka ena nona solia na Kalou na cava? Galala. Gave you permission. Au solia vei iko na galala. Au sa, ia, cava na vosa? Na galala, e? Ia. Me rawa ni o vakayacora na ka o via vakayacora. Basika kina na tikina e 6. Kemudrau na marama, na tikina e 6, e kaya vaqo vei keda na sema tiko mai nikua. A sa kaya vei Setani ko Jiova, raica, sa qai soli ki ligamu ko koya, ia mo kakua ni vakamatei koya. Na vakasama qo tou sa laveta rawa. E rawa ni cakava vakadoudou na Kalou na bolebole me baleti Jope. Baleta na Kalou koya e raica na ka e se bera ni yaco. Na Kalou rabailevu ena qarava tiko qo. Vei keda na sema tiko mai nikua, da kakua ni vakalailaitaka na Kalou qo. Baleta o koya e raica tu na veika e se bera ni yaco. E solia na galala vua na tevoro me cakava na ka e via cakava vei Jope. Baleta e vakadeitaka tu o koya, na turaga qo ena sega vakadua ni yavalati. He had a lot of confidence ni na vakararavi tu o Jope ki na Kalou e qarava, ena sega ni yavalati. Ia beka na vakasama dola tiko kina na nodatou veiwasei, na vakasama e rua e rau tarava. Matai na ulutaga lailai, o Jope kei na kena sa tarai vakayago, e vakayagataka tiko na iVola Tabu, na vosa vavalagi e vakayagataka tiko the physical affliction. Kei kena ikatolu, na kena sa curumaki tiko mai na nodratou sa vakavekilaitaki mai o ratou na itokani nei Jope. Datou rogoca mada na matai ni vakasama ya ena vuku ni veivakatovolei ena yagona sa vakatara na Kalou me yaco vei Jope. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tinai Mala. Au raica tiko ya na veiwekani tiko ni vakasama kei na yago, e. Au raica tiko o Jope, o vosa tiko na tevoro, o koya vaka e se vakila se bera ni taucoko na veivakatovolei nei Jope, e. Ni sa kau kece na ka kece vata ko dou sa veiwaseitaka tiko mai. Ia qo sa lako mai o koya baleta na yagona, na nodra wasei na vakasama vata kei na yago, e. Da raica mada na veika tale e yacova na turaga ko Jope, na wase e 2 qo, na tikina e 7 kei 8, e. Sa qai lako tani ko Setani mai na mata i Jiova, ka viti Jope ena vidikoso mai na qeteqete ni yavana, ka cavaraka na bure ni delana. A sa taura ko koya na icaca ni bilo me kari koya kina, ka sa laki tiko ki loma ni dravusa. E? Na ka mosimosi. Io. Vaka tou sa veiwaseitaka ni sa mosi tu mada na yalona. Io, sa qai lako qo na yagona, e? Vakila o koya me vaka ni a wasea tiko na dua na nodatou veiwasei sa oti, me vakila o koya me kau tani beka na mosi. Karia toka kina o koya na vuavua, na yagona ya mai na tikitiki ni kuro ca, me kuro qele, me karia kina na yago. Da raica ya na veika sa laki yacova na nona me vakatovolei kina na nona vakabauta, e? Saga me rawa ni vosota na mosi, Ia. Me rawa ni give up, e, o Setani, e vinaka tiko o Jope me surrender, surrender. Ia. Talei na toso tale na tikina e 8 ya, e, me, ka tou sa wilika oti ya, tikina e 8 ya. Io, na caca ni bilo ya, me lai karia kina na yagona. A qai toso tale vakalailai ra, tikina e 9 kei 10, na kauwai nei nona na marama. Watina. Watina, e? Tukuna tiko na tikina ya, sa qai kaya vua ko watina, ko sa taura matua tiko beka na nomu yalododonu, mo vosa vakacacataka na Kalou, ko mo mate ga. A sa kaya vua ko koya, ko iko sa vosa me vaka e dua na yalewa lialia. E vakaevei li, me da rawata beka na ka vinaka vua na Kalou, me da kakua tale ga ni rawata na ka ca, ena ka kece ga oqo, sa sega ni cala ko Jope ena gusuna. Talei, e? Talei na vakasama ya. A kena ibalebale, na veika kece da na lako curuma, na lesoni au sa vakina, au wilika mai kina, na Kalou, me vaka tou sa wilika oti, e sega ni mataboko na Kalou, e vakatara. Ia na Kalou e raica tiko mai na loma, i loma qo, e, na noqu yalodina tiko vua, e vakatara kina o koya na veika dredre me sotava o Jope, e, na ka mai liu, sa kau kece na ka tu vua, na ka taukena, qo na yagona. Ia na watina tale ga sa qai tukuna vua, vosa vakacacataka. Raica na levu ni dredre. Raica tu beka o na mosi, na veika e lako curuma na tua na tamata ni Kalou o Jope. Ia o Jope sa sega ni kauta tani mai na nona yalodina vua na Kalou. E vakarara, vakanananu tu ga ko na Kalou. Vinaka. Vinaka, totoka na vakasama ya, ni o wasea tiko na italanoa baleta na watina. Au kila ni tukutuku vei keda na vakawati, e? E rua na iyaloyalo ni bula eda sarava. Ni na rau veiwatini, e duidui tiko na iyaloyalo ni bula ni nodrau kila na nodrau Kalou. Au vakamasu vei keda na veiwatini, baleta qo e tiko kina na noda itavi. De rawa ni da raica na gaunisala cava e rawa ni da veivakatakatai tiko kina vakaveiwatini, me rawa ni da lako vata ena ilakolako eda lako tiko kina qo. Ia dina ni da mai wilika vakaitalanoa de vakatara na Kalou ni na rawa ni dua na lesoni eda vulica mai kina. Ia talei na ka o ni sa vakaraitaka tiko, Sista Kara, na tarai ni bula vakayago kei na tarai ni bula vakayalo. Ya ga sa tiki ni dua na tamata tabu yani. Baleta nikua eda rawa ni vakila ni rawa ni dua ga vei rau e yaco. So vei keda e tauvimate ga, ia e taucoko tu na veika baleta na nona bula vakayago. Io, vakayalo. Ia na iyaloyalo qo eda sa sarava na ka levu sa yaco vei Jope. Na lako mai kina na vakasama ni veika eda dau lako curuma, so na gauna dau tatadra na lomada meda sa rawa ni toso yani, me rawa ni tiko tale eso ena noda, meda rawa ni me veivuketaka. Na mosi e sotavi keda tiko. Sega ni sotava rawa ya o koya mai vua na watina. Ya na vuna au vakabauta e basika tiko mai kina na vakasama koya na veiwasei kina o Va. Ena nodratou sa introduce taki tiko mai na nona itokani. Ia, da rogoca mada na cava na itukutuku eratou kauta mai na itokani qo me vukea na leqa e sotava tiko qo o Jope. Vinaka Sista Va. Vinaka Kesa, vinaka Kara. Na wase 2 na tikina 11 sa tekivu me basika kina na nodratou vakamacalataki iratou na tolu na wekai Jope. Ka vaqo na kena rogo na tikina 11, au na wilika. Ia ko iratou na wekai Jope eratou lewe tolu. Ni ratou sa rogoca na ka rarawa kece ga sa yaco vua, eratou sa qai dui lako yadua mai na nona yasana. Ko Elifasi na kai Temani, ko Pilitati na luvei Sua, kei Sofa na kai Neama. Ni ratou sa lokuca vata na siga me ratou lako vata mai kina, me tagi vata kaya ka vakaceguya. Amen. O ratou na, qo ratou tukuni tiko ni ena vosa vakaperitania, o ratou nona friends. O Elifasi, matai vakamacalataki tiko ke o Elifasi, tukuni ni o koya na kai Temani. O Elifasi raica na vanua oqo Temani, basika tiko na Vakatekivu na wase 36, tikina 11. Ka tiko vaqo na tikina 11. Ia na luvei Elifasi ko Temani. Kila na gauna qo, era volai kina na iVola Tabu, na yaca ni vanua, na koro beka, se na tauni, se na siti, e dau vakatokayacataki vei ira ga na tamata era lai taukena. Ni da vawilika tiko, ia. Ni da dau vawilika na ivola ni Veiyalayalati Makawa, e. Tukuni tiko qo Elifasi koya na luvei, koya na kai Temani. E raica na wase 36, tikina 11 au sa wilika tiko ya, e? Ia na luvei Elifasi ko Temani. Okay. Raica na o Temani, o koya e connect tiko vata kei ira na kai Itomi. So Itomi e dua tale ga na vanua. Ni da raica na Jeremaia na wase 49. Kila na iVola Tabu e ka bibi tale ga na genealogy. Me rawa ni da vakila era kawa mai vei ira qo era dau vola itukutukutaki. E bibi na noda dau vakilai keda tiko. Jeremaia wase 49, au na vinakata meu na wilika na tikina e 7, ka vaqo na tikina e 7. Ena vuku i Itomi, sa taro vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Sa sega tale beka na vuku mai Temani? Sa yali beka na ivakavuvuli vua na yalomatua? Sa takali beka na nodra vuku? Kena ibalebale ira na kai Temani era lako mai ena vanua o Itomi. A taura, e? E tiko tale ga na vakamacala ya na Isikeli, na ivola tale ga ni Emosi, na Emosi. Okay, o Elifasi qo na kai Temani mai na vanua o Itomi, o koya e dua na luve i Iso. O Iso o koya e tolu na watina. O Iso ga, tamadrau o cei? Aisake. Na koya e qase e gone o Jekope. Okay, ia e sega soti sara ni matata na yasana cava kei Itomi era tiko kina ira qo na Temanite, e? Ira na kai Temani. Okay, ni tou lako na karua ni itokani, o Pilitati. Pilitati na luve i cei? Luve i Sua. Tiko na wase 2 qo, ena tikina e 11 tiko ga. Kei Pilitati na luve i Sua. Okay, o cei qo o Pilitati? Raica na Vakatekivu na wase 25. Vakatekivu wase 25, na tikina e 2. Au na wilika vei kedatou. Ka vaqo na tikina e 2. A sa luvedrau ko Simirani, kei Jokisani, kei Mitani, kei Mitiani, kei Isipaki, kei Sua. Wilika mai na tikina e 1, sa laki vakawati tale ko Eparama. Ia na yaca ni yalewa ko Ketura. Kena ibalebale, o Pilitati, o koya na luve i Sua. Rau kawa mai vei Eparama vata kei Ketura. Qai mai tauri o Ketura ni sa mate o Serai. Kena ibalebale sa matata tiko vei kedatou na rua ya. Ira qo era tamata ni Kalou tale ga mai na vanua eratou dui tiko kina. Na kena ikatolu qo Pilitati, o Pilitati e, o koya na kai, vosoti au, o Sofa, e, na kai Neama. O Sofa e sega sara tiko ni matata, e tukuni ga o ira qo, ira na kawa nei Sofa, o ira era tiko na maliwa ni uciwai levu qo na Euferetisi. Kena, vosoti au, kena ibalebale, na ka e via, o ratou na itokani nei Jope, e rawa ni da kaya ni ratou tokani vakabauta vata kei koya. Vata kei koya. E duidui na vanua yawa eratou lai dui tu kina. Vei keda na sema tiko mai. De na vinaka, na kua ni suka. Wawa tiko na vei noda veitalanoa ena ulutaga tarava, na karua ni nodatou ulutaga. Edatou na tomana na veitalanoa me baleti iratou na itokani nei Jope kei na ka eratou mai vakayacora, ka tiko na wasei ena nona vosa na Kalou. Ni ratou vakanananu mai na vanua yawa eratou tiko mai kina, me rawa ni ratou lako mai, me ratou mai sikovi koya. Eda na raica ena noda veiwasei tarava na cava e nodratou ikaukau mai ena veisiko oqo. Ni da vakacegu tiko, ni da waraka na wasewase ka tarava. Ni bula vinaka tale, vinaka vakalevu na nomuni sa sema tale mai na katolu ni wasewase ni noda veiwasei, ia sa karua ni ulutaga edatou sa veiwasei tiko kina, na vakasama levu ni ratou na itokani nei Jope. Na nodratou, na rogoci ni nodratou, nodratou sa lai rogoca na itukutuku ni mosi, ni tauvimate, ni veika lelevu e sotavi Jope. Eratou a sega ni tiko wele, eratou a nakinaki na vanua duidui eratou tiko mai kina, me rawa ni ratou lako mai, me ratou mai sikovi koya. Da na tomana na noda veiwasei baleti iratou na itokani qo, o Ilifasi, o Pilitati, vata kei Sofa, o ratou na itokani voleka nei Jope, ena gauna eratou nakita kina me ratou mai sikovi Jope. Ka na vukei keda o Va me kauti keda ki na vakavinavinaka ni laveti tiko na noda veiwasei ka sa oti. Na vanua duidui eratou tiko mai kina, na nodratou kawa. Au kila ni da vakararamataki tiko me da rawa ni kila eratou lotu vaKarisito, eratou tamata vakabauta. Ia baleta na duidui ni vanua eratou lai tiko mai kina kei na kena yawa. E raica na iVola Tabu ni yaga me mai votai na italanoa me baleti iratou, na nodratou kauwai. Sega li ni o koya e dua na ivalavala ni bula e dodonu me noda ivalavala ni bula, na lotu vaKarisito, na vukei keda o Va ena vakasama ya. Na vakalevu Kesa, ni bula vinaka tale tiko mai na vakarorogo tiko mai na gauna oqo. Dua na ka tale ni sereka tale tiko ga na iVola Tabu na i vei na vanua eratou gole mai kina na itokani oqo. O Ilifasi, da raica tiko o Ilifasi ya, o koya na kai Temani, o Pilitati, o koya na luve i Sua. Pilitati e kawa mai vei Eparama. Eparama. Vata kei Ketura. Ketura. Na karua ni watina. Na karua ni watina. Na gauna sa mate kina o Serai. O Sofa na kai Neama. Okay, o Pilitati qo tukuna tiko ni nodra kawa na gauna qo, ira qo na origin ni vanua ko ra tiko kina ena maliwa ni uciwai levu qo na Euferetisi, gauna qo. Era kawa mai nei Pilitati. Na luve i Sua, e? Na ikatolu ni itokani ko ratou mai veisiko qo o Sofa na kai Neama. Na yaca qo na Sofa e rairai e sega sara tiko ni kilai vakamatata, unknown, e, nikua. Ia na vanua o Neama, o Neama ko na tauni ena south west kei Juta, ke bale na ceva i ra kei Juta. O iko na kunea ena Josua na wase 15 na tikina e 14. Vosoti au, na tikina e 41. Na wasewase ni vanua e soli vei Kelepi vata kei Epironi. E wili tiko kina, cavuti kina na vanua oqo o Neama. Kei Teroci, kei Peci Tokoni, kei Neama. So Neama o koya e dua na taoni. Ia. So ya na vanua e lako mai kina o Sofa. Na iVola Tabu e galu na gauna cava ratou yaco mai kina. E matata tiko ga na ivola nei Jope qo, ni ratou a rogoca, ratou sa qai nakinaki, ratou sa qai basika mai. Na gauna ratou basika mai kina i Kesa vata kei Kara, e sega sara ga ni vakabauta na matadratou na ka ratou raica vei Jope. Kila, e dua na lesoni levu e solia vei keda. Na noda dau yaco meda lako sara ga meda raici ira na wekada, ni da rogoca, isa, o nei e curu tiko i valenibula. Sa dina. E dua e tauvimate tiko, o koya sa cancer, sa suka mai. Isa, keda dau vaisisi tu ga. Kila na lesoni levu qo, na vanua yawa qo ratou biubiu mai kina o ratou qo me ratou lako lai raici Jope. E solia vei keda na lesoni, na bolebole tale ga, na bibi ni noda dau kauwaitaka na noda veiwekani. Baleta e volavola tiko o Pita, kaya tiko o koya, da veivuketaka ni colata na noda dui colacola. E tiki ni sokalou. Io. E tiki ni noda sokalou ya. Meda dau kauwaitaka na nodra leqa, na nodra tauvimate, na nodra rarawa o ira na tani, e. Au raica tiko ena lesoni qo, na italanoa qo, raica tikina e 12. Ia ni ratou sa ta cake, qo na nodratou sa tu mai vakayawa, eratou sa rai, eratou sa yawa tiko, ni ra sa yawa tiko, eratou sa sega ni kilai koya. A ratou sa tagi vakadomoilevu, ka ratou sa dui dresulaka na nona isulu, ka kaburaka na kovu ni soso kei na uludratou vaka ki lomalagi. Ratou sa via vakaraitaka ni ratou sa mai duavata na rarawa, na mosi, na dredre sa lako curuma tu o Jope ena ka ga a cakava o Jope ki vua. E kaya na tikina e 13, a ratou sa tiko sobu ena qele me oti mada e vitu na siga ka vitu na bogi, a sa sega e dua na vosa, a sa sega e dua sa vosa rawa vua, ni ratou sa kunea sa ka levu sara na nona rarawa. Ena levu na gaunisala e rawa ni da na veivuketaka kina na noda colacola, colata na icolacola. E dua na noda lako vakatamata meda lai sotava. E dua na noda qaqa ni masu. E dua na, nikua sa rawarawa na sa gaunisala ni veitaratara, vakau ilavo, M-PAiSA, se o vakauta ga ina account, transfer ga ina nona account. E levu na gaunisala duidui. Me vaka ga na ka ratou vakaraitaka na itokani qo nei Jope. E rawa ni da vakaraitaka kina na noda kauwaitaka e dua na lewe ni matavuvale. Raica qo, qo nodratou lewe sara tu ga ni matavuvale. Era dui tutu wale tu ga. Na kauwai e basika vei iratou. E dua na ka e totoka kina, e talei kina na italanoa levu, na lesoni levu e tiko. Baleta nikua qo e dua na ka sa dau yaco vei keda, niu lotu tiko o ratou, sega ni lotu tiko o ratou na lewe ni matavuvale. E dua na ilati levu au biuta tu i kea. Qai vakasamataki iratou na itokani qo. E sega ni tukuni na kedratou italanoa me baleta, me vakataki Jope, e wasei mai na wase e 1, na tikina e 1, ni o koya tamata yalododonu. Na ka ga qai mai wasei tiko ni o ratou qo na itokani nei Jope. Ke itokani, ke bale lewe ni matavuvale. Se cava, Kesa? Totoka na vakasama qori va. Au lai vakanananutaka sara tiko ni gauna e volai kina na ivola nei Jope. Se sega ni rawarawa na veitosoyaki. Se gauna dredre tu. Ia ni ratou vakanananu, e rawa sara ga ni ratou a vakadewataka tu ga mai na nodratou itukutuku ni ratou kauwai ena vuku ni ka e yaco tiko vei Jope. Ia na lesoni qo e vakavulica vei keda, sega. Their presence was something they thought was important. Me ratou lako mai, me ratou mai tiko vakatamata ena vuku ni ka e yaco tiko. Au tokaruataka na vakasama o wasea tiko va vei keda na sema tiko mai nikua. Kila e levu na gauna da dau basika ena so na mate nikua, ena so na kaci ni sa yaco me ra kacivi e so na wekada. Eda dau lai vakaisaisa because we had the opportunity me rawa ni da sikovi ira, me da talevi ira, me da lai vakaraitaka na noda loloma. Sa ka ni rarawa ni da sega ni cakava rawa ya ni ra se bula. Ka da okata ni levu na noda dinau ni da na qai yaco yani sa kacivi oti na bula. Au vakabauta na lesoni qo e kauta mai vei keda e dua na vakasama bibi ena noda dau kauwai ena gauna. Dua tale na vakasama e wasei tiko qo. Na gauna eda sa bula tiko qo sa rawarawa na kena vakauti na ilavo se vakauti na itukutuku. Sa tu na videos eda sa rawa ni lako kina. Me da vakanananutaka na cava soti na ka e dau sogota, tarova na noda rawa ni lako. Ia e vukei keda na lesoni da sa vulica tiko qo. Eratou kauwaitaka na itokani nei Jope me ratou lai tiko kina vakatamata, physically there, to have, feel the presence na tamata ni Kalou o Jope ena veika dredre e lako curuma tiko. Dua na nomu vakanananu, Kara, ena vuku ni itukutuku me baleti iratou na itokani nei Jope? Na koya au rawa ni raica ga na dua na iyaloyalo levu da raica na nona bula na Gone Turaga o Jisu, e. Na nona mai bula vakatamata voli ena vuravura oqo. Ya sara ga na ka e cakava voli, e. Veisiko, veivakabulai, vunau. Ia tiko na veivakabulai, veisiko vei ira era tauvimate, era vakaleqai. Ia au kila au na raici ke, oqo tou rai lesu tiko mai na vola i Jope na gauna ya. E? Tou mai kauta mai na lesoni ya vavoleka. E, me vaka tou wasea tiko. Na leqa oqo e sega ni duidui mai na gauna ya kei na gauna oqo. Kila, au rawa ni tukuna ke noda role model na Gone Turaga o Jisu, e. A veika dredre tale ga, lako curuma koya na delana o Kalivari. Ena nona beitaki vakailasu. Koya vakararavi vei cei? Vakararavi ga vua na Kalou, e masu tiko ga vei Tamana. Qai tukuna tiko o koya na ka au mai cakava tiko, meu cakava tiko, sega ni cakava tiko baleta loma i Tamana. Eda vakavinavinaka ni da bolei tiko na otioti ni gauna oqo, nona raica tiko o Joni, boroya tiko e dua na iyaloyalo baleta na Gone Turaga o Jisu. O yau tale ga dodonu me vaya, e? Me vakaukauwataki na noqu bula ni veikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu, me rawa ni yacova tale ga na ivakatagedegede ya. Totoka na vakasama qori, Kara. Ni da vulica na itukutuku baleti Karisito. E dua e dau kauwaitaka na nona veiwekani. Nona talanoa tiko o Kara, au vakananumi sara tiko na nona talevi iratou na veitacini mai Pecani. Ena gauna sa yaco kina na leqa ka tu kina na tiki ni Vola Tabu lekaleka duadua ka mosimosi duadua ni tagi na noda iVakabula. Sega li ni o koya na ka eratou mai vakayacora na itokani nei Jope. E dua na tomani, dua na tiki ni tukutuku e wasea tiko vua nikua. Na nona, ratou sa rai tu mai vakayawa, ratou sa sega ni, they didn't recognize him. Ena levu ni tauvimate. Na ka ga eratou sa vakayacora, eratou sa tagi. Kila na levu na gauna ni da, vei keda na sema tiko mai nikua, ni da dau lako me da sotavi ira, o ira era sotava tiko na dredre, so na gauna dau bera na noda sympathize, dau totolo na noda vosa. Eda sa dau tekivu vakalewa se cava e yaco kina na ka e yaco. Au taleitaka na nodratou veisiko na veiwekani qo. E kaya na italanoa, sega ni siga dua, siga vitu nodratou mai dabe tiko vata kei Jope. They were silent. Sega ni dua na vosa e cavuti. Eratou tagi tiko ga, au rawa ni raici tayalalotaka eratou mama keukeu ena veika eratou sa raica. Me rawa ni vukei Jope wale ga me vakila na nomu mosi e neitou mosi. Sega li ni o koya na iyaloyalo e vakaraitaka vei keda na Turaga ena veivanua duidui eda veisemati kina vakaikumukumu, vakaisoqosoqo lotu, vakamatavuvale. Vakabibi noda veisoqosoqo lotu. E vakaroti keda tiko na iVola Tabu. Ni dua e mosi, eda mosi kece. Baleta eda vaka e dua na tiki ni yago. Dua na ka au na tomana tiko va na veiwasei vei keda ena ulutaga qo. Na lesoni cava eda rawa ni tomika me baleta na Kalou? Na cava e tukuni koya tiko kina na Kalou na wase ni vola qo? A dina. Kila, e tolu na vakasama levu rawa ni da tomika me baleta na Kalou. Na imatai, ni Kalou e tu na nona vakatulewa vei ira era tauvimate, era lako curuma na rarawa, na dredre. A dina. Kila, na nona control taka tu na Kalou na dredre da dau lako curuma. Kena ikarua, na divine limit. Kila, e vagauna tu ga na ka taucoko. Nanuma tiko, e tiko na gauna ni dravudravua, e tiko na gauna ni vutuniyau, e tiko na gauna ni bula vinaka, e tiko na gauna ni tauvimate, e tiko na gauna ni levu na ilavo, e tiko na gauna ni sega na ilavo, tiko na gauna e tawa kina na kovate se na bausi, e tiko na gauna e na lala kina, e tiko na gauna ni marau, tiko na gauna ni rarawa. Na katolu, na nona dei tu na lomana na Kalou ki vei Jope. Sa dina. Au kila au a sa vakaraitaka oti qo ena sa oti ni God's confidence in Job. Ena vuna e lako curuma kina na turaga qo. Me da raica kina na Kalou qo, o koya sega ni Kalou lailai. Kila levu na gauna ni da sotava na dredre, ke da taura mai na Kalou levu qo, da qai vinakata me da tawana ena dua na loma ni bilo lailai. Sega. Na Kalou qo o koya na Kalou levu. E control taka tu na ka taucoko. Ena ka me da raici koya kina na Kalou. Kena ibalebale na dredre o raica, mo raica tiko, e ka lailai na dredre, e ka levu na Kalou. Ka o koya kei na nona loloma me control taka, vakatulewataka tu na dredre qori. Sega ni na yali vakadua na liga loloma ni Kalou me vaka ga cakava tiko vei Jope. Emeni. Totoka na sema ni tukutuku ya. Va ena vakasama tiko ga ni noda, ni sarava tiko ga na Kalou na bula nei Jope. Ka vakadeitaka tiko ga, me datou keda rai lesu ena vakasama ni wasea tiko ya. Na Kalou eda qarava tiko qo, o koya sa rai sara tiko e liu, e, ni bera ni yaco na ka e dau yaco. O koya e Kalou ni siga ni mataka, e. Amen. To look back, vei keda na sema tiko mai nikua, kila nikua de na vinaka me da tu mada vakadua ena vanua eda sa tiko kina qo, da rai lesu ena veigaunisala sa vakauti keda mai kina na Kalou. Eda na rawa ni vakaukauwataki me da vakila na dredre sa tiko qo e mataqu. Na Kalou sa kila rawa tiko. And maybe by looking back, iko na rawa ni raica so na dredre a sa yaco oti. Na Kalou sa veivakayarayarataki mai kina. Ke sa veivakayarayarataki mai ena dredre ya, e sega ni dua na ka ena vakataotaki koya me kauti keda tale ga me lako curumi yani na dredre sa yaco tiko. Ni datou lesu ena italanoa me baleti iratou na itokani nei Jope, au vakabauta vei keda na sema tiko mai nikua eda na taleitaka na ulutaga e sa laveti tiko kina na vakasama cecere ni yalo ni kauwai. Na yalo ni kauwai, vei kemudrau na noqu itokani marama, ya e sega ni yalo vakatamata. Ya na yalo e rawa ni vakasucuma na Kalou. Vei keda, ena vakasama bibi edatou veiwasei tiko kina ena ulutaga me baleti iratou na veiwekani lewe tolu oqo. Ni datou tiko ga ena vakasama ni dau totolo na noda dau vakalewa ni yaco eso na tauvimate. Au kila ni datou sa laveta rawa tiko ni sa dua e tauvimate se dua e mavoa qori, baleta na cava, baleta levu na ka eda sa vosa kina, e. Eda sa vakatulewa rawa tiko ka da sega ni raica na ka e nanuma tu na Kalou me baleta na ka e yaco. Au vakabauta na tamata lotu vaKarisito e sega ni dodonu me vakarau ni noda bula ya. Koya au taleitaka kina na nodratou lako mai na lewe tolu oqo kei na nodratou mai lolosi. They were silent. Eratou galu ga. Na wai ni matadratou e tukuna na lomadratou, e. Ka sega ni tautauvata kei na ka e vakayacora na watina. Watina. E totolo na nona vosa mai. Au sega ni kila, e sega mada ni kaya na iVola Tabu ni tagi. Na ka ga e tukuna na iVola Tabu ni totolo na nona vakalewa. Na cava o se yalodina tiko ga kina vua na Kalou oqo, cakitaki koya, vosa vakacacataki koya, mo mate yani. Sa dua na lesoni levu vei keda. Na totolo, na vakasama oqo e veiwasei tiko ga ni levu na gauna dau berabera, me da dau tovolea me da suka mada vakamalua i muri. Da taura na gauna ni bera ni da vakatauca tu e dua na lewa, baleta e levu na gauna na ka eda vakatulewataka e rawa ni kauta mai vakalevu na mavoa, ka sega ni veivuke ena tauvimate sa yaco tiko. E vakaraitaka vei kedatou na italanoa ya, baleta na gauna e vosa kina na watina, na cava e tukuna o Jope? Iko sa vosa me vaka e dua na yalewa lialia. Vei keda na sema tiko mai, au sega ni vakabauta, vei keda na radini vale eda sema tiko mai nikua, au sega ni vakabauta ni dua vei keda ena marautaka me kacivi ni o koya yalewa lialia. Ia o Jope sa vakavulica vei keda, e vakatokayacataka o koya na watina ni marama lialia ena yavu ni sega ni vosa me vaka e dua na marama e kila na Kalou. Vei keda na sema tiko mai nikua, de na vinaka me da vaitovotaki keda ena dua na itovo ni bula oqo. Baleta na veika mada ga eda tusanaka ena gusuda e rawa ni tukuna baleta na Kalou eda qarava kei na noda lotu. Koya e dua tale ga na lesoni, Kesa. Sa rui ka bibi me tiko na noda vakasama ni dua e sotava tiko na, ni dua e rarawa tiko, e sotava tiko na dredre. He or she needs comfort. O keda me da ivurevure ni comfort vei ira. Na noda lako mada ga ya, da lai comfort-taki ira, e? Da tukuna vei ira so na vosa, vakatavitavi ira. Da tarova, da tagutuva, na vosa vakaperitania, premature judgment. Na noda vakati sara ga na wati Jope. O keda na marama eda dau matau ya, e? Io, e totoka e talei na wase ni vola ga ya se tukuni kina na wati Jope. Na lesoni levu e tiko i kea. Cava na vuna sega ni qai lai basika tale na vo ni vola nei Jope? Ratou sa basika na turaga oqo, na itokani e tolu oqo. Sa rui ka bibi na noda dau veicomfortaki. Na empathy. Ia, e ka bibi tale ga. Na noda dau kauwaitaka na mosi e lako curuma e dua. Na nona mosi me nomu, me vaka ga na ka ni sa vakaraitaka tiko, e? Sa dina sara. Ke dua tale na noda dau vakarogoca na nodra italanoa. Dabe mada ga. Just learn to listen. Amen. Baleta na noda vakarorogo ya, e vukei koya tiko me sereka mai na rarawa e lako curuma tiko. Ka dolava tale ga e dua na katuba lailai me curu yani na vakacegu e vinakata tiko. E baleta ka tiko na vakaibalebale, o koya e rarawa e vakacuva na uluna. E lako tiko e vakacuva na uluna. O koya e marau ena dredre. O Jope, raica na nona, na ka ratou sa mai cakava tale ga na wekana ena vitu na siga ya. Baleta ni lako curuma tiko na rarawa. Ratou sega ni vosa, ratou sa mai duavata. E na ka ya me bolei keda nikua. E levu era sotava tu na dredre, na rarawa nikua. Ka voro tiko na matavuvale. Ligaduataki tiko na veiqaravi. E curu beka tu i valeniveivesu o tata. Se o nana e curu tu i valeniveivesu. O ratou na gone sa lai tu dua tale na vanua. Sa ra bula beka tu ena loma ni, ena saqata ni koro lelevu o ratou na gone. E a kece na dredre qo edatou veitalanoataka tiko. Ka tiko dina ni dredre na, e dua tani na italanoa nei Jope, baleta e lutu kece mai na ulutaga ni dredre. Sa dina. Totoka na vakasama qori va. Au taleitaka na vakasama o ni wasea tiko ya, na gauna e sotavi kina na dredre e so vei ira, na ka wale ga era gadreva na noda yalo ni vakarorogo. Ni tiko na vakasama vei keda na sema tiko mai nikua, so na gauna dau totolo na noda sa via vakatulewa noda vosa. Io, e dua na iyaloyalo eratou boroya na itokani nei Jope, eratou mai dabe ga me ratou vakarorogo. Ni o na lesu na iVola Tabu, na raica na kena wase e 3. E sova tu mai na lomana o Jope na veika e yaco tiko vua. Baleta ni sa raica tiko o koya na daliga sa vakarorogo tiko yani vua. Au vakabauta ni sa dua na igaunisala e vurevure ni bula vua e kauta mai vua na vakacegu. Ni ratou na itokani qo eratou lako mai ka mai dabe ka galu ka dolava na daligadratou me rawa ni vurevure ni bula vei koya e vakarorogo tiko. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Me vakalougatataki keda tiko na Kalou ena ulutaga tolu eda sa mai veiwasei kina. Ni bera ni keitou sureti kemuni meda na sema tale mai na ulutaga va, me dua na noda masu. Keimami vakalesuya tiko vei kemuni na Kalou na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na vosa o ni sa veidusimaki tiko kina nikua, na veilesoni keimami sa rawa ni tomika me keimami vosa kina, veiwasei kina vei ira era sema tiko mai. Turaga, vukei keimami me keimami taura matua na ivakasala, me keimami vakadeitaki ena vuku ni Kalou keimami qarava, ni tu na neimami itavi baleti kemuni na Kalou kei ira na wekai keimami. Oqo na nomuni na vosa o ni tala me rawa ni vukei keimami tiko, neimami tiko wawa, ni keimami waraki kemuni, me keimami sotava tiko na nodra gagadre o ira na wekai keimami era sotava tiko na dredre ka ra gadreva me ra vakacegui. Vinaka vakalevu na nomuni sa vakarorogo. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni.